Tozali kobanda liyangani na biso ya ntongo ya lelo na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Molimo Mosantu. Mon âme, bénis l'Éternel. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père et de Jésus-Christ notre Seigneur et Sauveur. Amen. Amen. Na kintwadi nyonso beto ke kuyimbila nkunga ya beto ya kintwadi 208. Pulusu kwa Mfumu Yesu. Buka kwila bana ti, beba nani, beba tatu, yaza kuta mulu ti, kwa Yesu Mfumu ani, buka nani sana te, beba nani, beba yami, nani, beba konga. Bika ti beto kusambila. Nzambi ya beto, Tata ya longo, nge yina ke na mazulu, beto ke na kuvutula matondo na nge, Mfumu, samu ti nge ni Nzambi ya beto. Nge ni Tata ya beto ya lulendo, Tata ya zola, Tata ya lusakumunu, Tata ya lemvo, bika ti nge kutatamana na kuvanda na beto na suka yayi, pe na kati-kati na kilokola yayi, Tata Nzambi, mutindu yina nge mosi me kukubika yawu. Mfumu, yina beto me kwiza na nge na suka yayi, beto me kwiza na kuwa mambu ya nge. O Tata Nzambi, zonza ya nge, mutindu yina ikele luzolo ya nge. Tatamana kuvanda na beto bantangu nyonso. O Mfumu, matondo ya kulutila, samu ti nge me kusala bimangu, bimangu ya nene-nene, Tata Nzambi, yina nge me kubanda na beto na mbandukulu yina ya 40 jours de jeûne et prière. Tata Nzambi, bubu yayi, beto ke na kutatamana na kwenda na kusukisa. Tata Nzambi, Mfumu wa beto, bika ti nge kuvanda nge mosi na beto nyonso kintwadi na ntangu yayi, mpe na bantangu nyonso yina ke na kukwiza. O Mfumu, yina nge ke na beto na kilokola yayi ya suka, vanda mpe na kilokola yina ya nkangulu ya l'après-midi ya bubu, Tata Nzambi, samu ti beto me zaba ti nge ke Nzambi ya lulendo. O Nzambi Tata ya beto, lemvukila beto na yimbi ya beto nyonso, sukula beto, beto vanda ya longo. O Nzambe Tata na nguya, kotika biso te, tika ete mokano na yo kaka nde ekokisama na katikati na biso banda ntango oyo kino libela na libela. O Nkolo, wumela mpe sala kati na biso, mpo ete ozali Nzambe mpe Mokonzi banda ntango oyo mpe lobiko na lobiko. Na nkombo na Yesu toza na elikya ete olimbisi biso mpe opamboli biso liyangani oyo na nkombo na Yesu. Amen. Amen. Bampangi ya luzolo, mambu ya Nzambi ke na kuzonza na beto ti ya kele kiese mpe mayangi kana bampangi ba kele kifulu mosi, ba kele na kati na kintwadi, ni na kintwadi yina Nzambi ke kupesaka lusakumunu. Ni na yawu mu ke na kuzola kuzonzila na beto nyonso, bayina me kuyonzama awa na kifulu yayi, ngizulu ya mbote. Bika Tata Nzambi kuvanda na beto nyonso, yandi kukeba beto, yandi kusakumuna beto, na bayina ke na kuwa beto na bayisi ya nzenza, beto ke na kuzola mpe kuzonzila na bawu mpe ngizulu ya mbote mpe ya kingenga. Bika ti Mfumu Nzambi vanda kintwadi na beto nyonso na katikati na kilokola yayi. Ni na yawu beto ke na kuzonzila ke na beto nyonso biza kwiza kweto mu. Tata Nzambi. Na kitezo ki. Matondo mingi, nge ke kupesa mpangi yina kele pene na nge mbote, na kati na respect ya ba mesures barrières yina beto ke na kuyimba na kintwadi nyonso, beto ke na lesa kiese ya beto na mantwala ya Tata Nzambi. Twendeno mu nzila ya yo, Nzambi Tata. Matondo mingi, beto ke kuluta na mambu ya Nzambi ya beto ya ngonda yayi, ina mama Nkengi Lucie ke kubambuka beto moyo. Mambu ya Nzambi ya ngonda yayi ya kele na Yesaya, kikapu ya 53, kibuku ya 3. Yandi wayinwa ye waniangwa kwa bantu, muntu wa miangala wa yukwa yela, bafuka zizi biau mu yandi, twayina ye twanzitisa ko. Na luputu, Ésaïe 53:3. Méprisé et abandonné des hommes, homme de douleur et habitué à la souffrance, semblable à celui dont on détourne le visage, nous l'avons dédaigné, nous n'avons fait de lui aucun cas. Amen. Amen. Mama Feli ke kusambila Tata Nzambi na kukubika bantima ya beto, samu ti malembe malembe beto ke na kukulumuka na ngwilu ya mambu ya Nzambi. Matondo, Tata beto Nzambi, na kilokola yayi beto me kukuma na kuwa luzolo ya nge. Tata Nzambi, bina yina mfumu ya tulendo, beto zola kuyadisa nge kilokola yayi. Lulendo ya mpeve ya longo ya be Nzambi, beto ke na kulomba Mfumu, ya kuvanda partage na kati na beto. Tata Nzambi, pesa beto makutu ya kuwa ya kimpeve na ntima ya be Nzambi ya kukeba mpe kusadila mambu ya beto zola kuwa na kilokola yayi. Kisielo me kuteza ya be Nzambi, na kulonga dibundu ya nge, bika nge kukusa yandi Tata Nzambi. Samu ti mambu ke kubasika na inwa ya yandi Mfumu, ya kuvanda ya nge. Tata Nzambi, bieka mambu ya nge na kedika, na bieka beto nyonso na kedika samu ti nkumbu ya nge kaka fwana kukemboswa, na luzolo ya nge kaka fwana kubangama na kilokola yayi. Amen. Amen. Na kintwadi nyonso beto ke kuyimba nkunga ya beto ya Yimbila 123. Dimbanga ndinga Yesu. Mambu ina ba me kupesa na beto na kilumbu ya bubu, vendredi ya le 22 avril, ya kele mambu ina kele na Psaume 71, le verset 20. Ya ke na kuzonza na mutindu yayi: Tu nous as fait éprouver bien des détresses et des malheurs, mais tu nous redonneras la vie, tu nous feras remonter des abîmes de la terre. Amen. Amen. Ngudi ya diambu ina ba me kupesa na beto to thème général ina ya semaine yayi, ni ina ke na kuzonza: la puissance du ressuscité dans nos vies. Nguya ya mosekwi kati na bomoi na biso. Lulendo ya yandi ina me fuluka na luzingu ya beto. La puissance du ressuscité dans nos vies. Ina beto ke na kutala le Psaume 71, na mvimba ya yau nyonso, beto ke na kubakula ke ya kele muntu mosi ina me kununa kiboba, yandi ke na kusambila Nzambi samu na bamambu ya mutindu na mutindu ina me kuluta na kati-kati na luzingu ya yandi. bamambu ya mpasi yina yandi me kubwabana na yandi. Yandi ke na kuzonza na kati-kati na lusambulu ya yandi, kana beto fiongonina mbote, ya kele mutindu ntinu mosi yina vandiki na intu ya dikanda, to muntu ya kukula ya me vanda na insi ya dikanda, e yandi ke na kuzonza mutindu ti dikanda yina me kutambula na mutindu yina me fwanakana ve, ba me kuzwa nsembolo ya Tata Nzambi. To ya kele dikanda yau mosi ya me kubwabana na diambu yayi, e yandi ke na kuzonza mutindu yina ke na kudila samu na dikanda yina yandi kele na mantwala ya yau. Si ya kele mutindu yina, ya lenda vanda mutindu yina Nzambi zolaka dikanda ya yandi, mpe yandi wisanaka na bau. Bau basalaka luwawanu ti bafwana kukeba misiku yina ya Nzambi, me kana misiku yina ba me kukeba yau ve, Nzambi ke pesaka toujours ba punition ya mutindu na mutindu, samu na ntambudulu ya bau yina me fwanakana ve. Na kutala mbote-mbote mutindu yandi ke na kulakisa diambu yayi na ntadisi ya Tata Nzambi, yandi kele muntu yina me kutala bamambu ya mutindu na mutindu, yandi me kubwabana na bamambu ya mutindu na mutindu, ni yina yandi ke na kuzonzila diaka yau na ntadisi ya Mfumu, samu ti yandi me kukota na kati na bitezo yina ya ngolo. Bitezo ya ngolo, yandi me kubwabana na bamambu ya ntisi yina ya ngolo, yandi me bwabana na yau. Yina me kukuma na yandi mutindu ba leçon ya ngolo. Mais, même si bamambu ya mutindu yina vanda, yandi me kukota na kati na kiadi ya kulutila, mais yandi me bwabana na yau, yandi na kubika Tata Nzambi asiki. Yandi me kuzaba ti ni Nzambi kaka mosi yina kele na lulendo ya kusadisa. Ni Nzambi kaka mosi yina ke na lulendo ya kutelemisa muntu, kana yandi kele na kati na ba difficulté ya mutindu na mutindu, kana yandi me kubwabana na bamambu ya mutindu na mutindu, kana le désespoir me kukota na kati-kati na yandi, mais ni kaka ni Nzambi yandi mosi muntu ke kukwiza diaka na ntadisi ya muntu yina, na kukatula yandi na kati-kati na mpasi, na kubasisa yandi na mpasi, na kuvumbula yandi, kukatula yandi na kisika yina yandi ke na kulenda diaka ve. Ni na yau bampangi na bibusi na kati na Kristo, beto bayina me kukangama na Nzambi, yina kele Nzambi ya lulendo, mpe na Mwana ya yandi Yesu Kristo, yina beto me kuzaba que yandi fwaka, yandi fulukaka. Beto mpe, beto fwana kuvanda na confiance ya beto ya kulunga na Nzambi yina kele Nzambi ya lulendo, na Nzambi ya beto, samu ti kana beto kuvanda ve na confiance, beto tula ve kivuvu ya beto na Tata Nzambi, ya ke kuvanda ti mfulukulu ya Mwana ya yandi, ya ke kuvanda kima ya mpamba na kati-kati na beto. Samu ti beto fwana kulomba na Tata Nzambi bantangu nyonso samu ti fulukulu ya Mwana ya yandi, Yesu Kristo, na kati-kati na luzingu ya beto, yau ya fwana kuyidika bamambu ya mbote, ya fwana kuvutula beto na kati na bitezo yina me kufwanakana. Samu ti Nzambi yina me kupesa Yesu Kristo na kati na beto, yandi kele Nzambi yina lenda kuvutula moyo mpe na kati-kati na beto, mpe yandi muntu lenda kusala bimangu na kukatula beto na kati na bitezo yina ke ya kulunga ve, yina kele bitezo ya mpasi yina beto lenda kukota na kati-kati na yau. Bampangi na bibusi, ni na yau, beto bayayi kele bantu ya ntangu yayi, beto fwana kukangama na Nzambi, kulakisa confiance ya beto, kulakisa kivuvu ya beto, kiminu ya beto nyonso na yandi Nzambi, quel que soit bampasi yina beto ke na kubwabana na yau, quel que soit durée ya ba souffrance yina beto me kubwabana na yau, même si ya me kusikila, beto ke na kutala mpasi ya kulutila, ya vanda na diambu ya lufwa, ya vanda na diambu yina ya bimbevo, ya vanda ba situation ya mutindu na mutindu, peu importe diambu yina ke na kudéranger beto, beto fwana kukangama na Nzambi, mpe beto fwana kubokila intervention ya yandi mosi Nzambi, mutindu muntu yayi me kusonika nkunga yayi ya 71, ni Yandi ke na kutala que kivuvu ya yandi ni na Nzambi, ni Nzambi muntu lenda kupesa yandi ngolo, ni Nzambi muntu lenda kuvukisa yandi, kuniakisa yandi, kukatula yandi na kati na mpasi nyonso, samu na kutambula diaka mpulusu ya Tata Nzambi. Beto mpe na bampasi ya beto, beto fwana kuzaba que délivrance ya beto, kiyenge ya beto, kizunu ya beto, ya ke katuka na muntu ya nkaka ve, ya ke na kukatuka kaka na Tata Nzambi. Quel que soit mpasi, quel que soit lukwamusu, ata mikakatano eleki, oyo ya ndenge nini, oyo ezali na nzela na bokono, na nzela na mawele maye mazali koyela na katikati ya libota, to na makambo ya ndenge na ndenge oyo ezali kokotisa biso kati na mpasi ya koleka. Mais biso nde tosengeli kotia elikya na biso epai na Nkolo na biso Yesu, oyo asekwaki, mpo ete na nzela na lisekwa na ye, biso nde tokomona bikamwiseli. Na nzela na lisekwa na ye, biso mpe nde tokosekwa. Na nzela na lisekwa na ye, maye nyonso mabebaki kati na bomoi na biso nde makobonga. Mpe ye nde moto akotelemisa biso na ntina ete lobiko na biso eza na moto mosusu te, ezali kaka bobele na ye Nzambe na biso. Ye nde azali bokasi na biso. Ye nde moto azali na makoki oyo ya kobongolisa nyonso kati na bomoi na moko moko na biso. Ye nde moto azali na makoki ya koréconcilier, ya kosangisa lisusu biso na Nzambe na biso na ndenge oyo elongobani. Soki totii elikya na biso epai na ye te, bandeko, tokotia elikya epai na nani? Totia bobele elikya epai na ye, mpo ete ye azali elonga na biso. Ye nde Nzambe na biso, ye nde na kati na ba lutte oyo ya motindo na motindo, oyo biso tozali kobunda-bunda na yango na se awa, tobelela ye, na mpo ete mosusu azali te, bobele se kaka ye. Tika ete Nzambe abatela biso, Nzambe asunga biso, mpe Nzambe apambola maloba na ye. Amen. Amen. Matthieu 4:4. Il est écrit : L'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. 2 Corinthiens 2:11. Afin de ne pas laisser à Satan l'avantage sur nous, car nous n'ignorons pas ses desseins. Beto bana ba Nzambi, mpangi ya munu, kana nge zola vanda, nge lenda vanda, nge zola kutelama, telama ya nge, si nge zola kufukama, fukama ya nge, dila na Nzambi, lomba na Nzambi, yandi kusala bimangu, samu ti kivuvu ya beto nyonso ikele na yandi. Beto kwe kota na ntangu ya beto ya kusambila Nzambi Tata ya beto. Matondo na nge Nzambi Tata ya beto, nge ina kele na mazulu, nge ina me kuzaba nyonso ina ke na kuluta na kati-kati na luzingu ya beto. Mfumu Nzambi, kana nge ve ya nkaka diaka nani? Yesu Kristo, ina ba me kukoma nge na dikulusi, inki nge zonzaka? Ntangu ba komaka nge na dikulusi, nge zonzaka mambu ina ya ngudi, ina beto ke na kuyangalala na yawu. Samu ti, tekila ti nge kuvutula mwela ya nge na ntadisi ya Nzambi Tata ya nge ina ke na mazulu, nge zonzaka que nyonso me kulunga, tout est accompli. Tout est accompli, Seigneur. Mutindu ya me kubasika na inwa ya nge, tout est accompli. Tala beto mpe, beto ke na mpasi, beto ke na kudila, beto ke na bamambu ya mutindu na mutindu ina me kutala makanda ya beto, ina me kutala bisalu ya beto, ina ke na kutala mumbungu ya beto, ina kutala bana ya beto, lokola ya bana ya beto, Tata Nzambi. Bamambu ya mutindu na luzingu ya bantu mingi awa, Tata Nzambi, awa na ntoto. Tala, ya ke na kutambula ve. Seigneur, kana nge kubwabana na muntu, si nge yufula nge na kuzonza, rien ne marche. Seigneur, mais nge kele Nzambi ina kele moyo. Nge kele Nzambi ya moyo. Beto ke na kubokila nge bantangu nyonso, Tata Nzambi. Bika ti lulendo ya nge ya kusalama na kati-kati ya beto. Zola ya nge, Tata Nzambi, ya tatamana na kuvangama na kati-kati ya beto, Tata Nzambi. Samu ti beto mpe, beto kutambula mpulusu, beto kutambula luniakusu, beto kutambula ba victoire, lusakumunu, Tata Nzambi, ina ke na kukatuka na nge, na bamambu ya mutindu na mutindu ina beto ke na yawu. Na ba dossier ya mutindu na mutindu ina beto ke na yawu, Tata Nzambi. Ya vanda ya kisalu, ya vanda ya ba tribunal, ya vanda ya bamambu na bamambu ina ke na kati-kati na beto, Tata Nzambi, ina bana ya nge ke na kudila na nge, na bisika nyonso mpe na bantangu nyonso. Ya vanda na bayina ke na kusosa ba carte de séjour, de long séjour, Seigneur. Zonza diambu. Bayina ke na kusosa mikanda, mikanda. Samu ti bakaka kuna na Mputu, nge me kuzaba que ba me kubokila bawu na kunata mikanda nyonso. Certainement satu ni ba vutula diaka bawu na bwala, samu mikanda ke na kulunga ve. Mais nge ni avocat ya beto, Yesu, nge me kuzonza que tout est accompli. Bika ti nyonso kuvanda accompli. Lungisa nyonso. Beto ke na kuzola kutambula, Tata Nzambi, bankenda ya nge. Sala ya nge mutindu ina nge me kukubika yawu. Ina beto ke na kumanisa bilokola ya 40 jours de jeûne et prière, Seigneur. Beto ke na kuzola kuwa ba témoignage ya mutindu na mutindu. Muntu na muntu ke na kuzonza na diambu ya yandi. Mu vandiki na kimbevo, Nzambi me kusala munu nkenda. Nzambi me kuwila munu. Nzambi me kupesa na munu luniakusu ina me kufwanakana. Nzambi me kuniakisa munu. O Tata Nzambi, bika ti nge kusala lemvo ya nge. Lemvo ya nge kutatamana na kati-kati na muntu nyonso, bayina ke na kusala bisalu ya maboko, Tata Nzambi. Vanda mpe na bawu, samu ti bisalu ya bawu kutambula, bawu mpe ba kutambula mbongo, samu na kusoutenir makanda ya bawu. O Mfumu, dibundu ya beto, beto ke na kuyekula nge yawu, samu ti nge kele Nzambi. Ina beto ke na kwenda kukota na conseil synodal na Église Évangélique du Congo, Mfumu, bika ti nge mosi vanda matwala, samu ti ba décision nyonso vanda ya nge. Inza yayi, nge me kuzaba yawu. Nge ke na kutala mutindu inza ke na kukwenda, na mutindu mosi ina me fwanakana ve. Bambaza ya nkaka ke na kuzola kuwisana, samu ti bamvita kuvanda ya nene mpe ya ngolo. Beto ke na kumanga diambu yayi ya mvita ya nene ya tatu na kati-kati na inza ya mvimba, Tata Nzambi. Wila beto, Mfumu. Wila beto, Mfumu. Wila beto, Mfumu. Sala ya nge, nge kele Nzambi ya bimangu, nge ke yidikaka bamambu ya nge, mutindu ina nge me kuzola. Bika ti ya vanda selon mayindu ya beto ve, mais selon mabanza ya nge Nzambi, selon luzolo ya nge Nzambi. Kiyenge ya nge Mfumu, ya kutatamana kuvanda na beto bantangu nyonso, nkumbu ya nge ya kuzituswa, nkumbu ya nge Tata Nzambi ya kukemboswa, samu ti nge kele Nzambi ya makedika. Na nkumbu ya Tata, ya Mwana, na ya Mpeve ya Longo, beto ke na kutonda nge samu na bumbote ya nge. Amen. Amen. Balingami na Yesu, tozali na esengo mingi na ntina ete toyebi ete Nzambe na biso alobaka ya pamba te, Nzambe na biso nde asalaka. E tolingi kopesa ba versets bibliques mpo na mokolo oyo ya lelo, vendredi. Lokola tozali na clôture na ngonga ya nsima na nzanga, tokopesa ba versets bibliques minei te, kasi tokopesa kaka misato. Ya liboso na ngonga ya 10 heures, ezali Psaume 93, le verset 1 et 2. Na 12 heures, tozali na Éphésiens chapitre 4, le verset 5 et 6. Na 15 heures, tozali na Jean chapitre 3, le verset 14 et 15. Wana ezali ba versets bibliques ya mokolo ya lelo, parce que na 16 heures, biso tokokota déjà na kati ya clôture. Tika ete Nzambe asunga biso mpe apesa biyano oyo elongobani na biso na kati na maye nyonso tosengaki elongo na ye, ezala baoyo babandaki liboso to baoyo bayi kokota ata na mokolo na suka oyo Nzambe ye moko apesa biyano. Tika Nzambe asunga biso. Cantique Kintwadi 523. Wiza ntowa tusakumuna. Ngeye Mfumu eto. Ye Nzambi eto, ufweni kutambula nkembo, ye nzitusu, ye lulendo, kadi ngeye wasema bia bionsono, mu diambu dia luzolo lwaku, biakala, ye biasemwa. Tika ete ngolu na Nkolo na biso Yesu Kristo, bolingo na Nzambe Tata, mpe lisanga na Molimo Mosanto ezala mpe ewumela kati na biso bantango nyonso. Bana na Nzambe, bokende kati na kimia na Nkolo na bino. Amen. Amen.